Hai, ternyata sehat. Ketemu lagi dengan saya Dr. Farah dari Puskesmas Omben. Hai ibu-ibu, dijaga ya untuk sekarang. Sekarang musim hujan, musim dingin, anak-anak banyak yang batuk pilek. Kenapa anak-anak sekarang banyak batuk pilek? Karena daya tahan tubuh anak-anak masih belum sebagus orang dewasa. Kenapa juga anak-anak batuk pilek? Penyebabnya ada banyak. Ada yang pertama bisa karena alergi, kedua bisa karena perubahan cuacanya, yang ketiga bisa karena virus, yang keempat bisa karena bakteri. Ibu-ibu jangan panik di rumah kalau anak-anaknya terkena batuk pilek. Jangan langsung diobati, kasih antibiotik. Jangan. Ibu-ibu bisa diobati dengan yang tradisional dulu di rumah. Yang penting anak-anak istirahat yang cukup dulu. Karena kalau istirahat yang cukup nanti akan meningkatkan energi dari anak-anak. Karena kalau penyebabnya karena bakteri, virus, itu membutuhkan energi yang cukup untuk melawan bakteri dan virus itu. Yang kedua, harus dikasih makanan-makanan yang bergizi. Dikurangin dulu jajan-jajannya adik-adiknya di rumah. Makan yang hangat-hangat, dikasih sayur, dikasih buah, makan yang bergizi, diberi minum yang hangat-hangat. Banyak minum air putih. Kenapa harus banyak minum air putih? Karena untuk membantu mengeluarkan dahaknya, melegakan pernafasannya. Kalau tidur, usahakan posisi badannya lebih tinggi, posisi kepala lebih tinggi dari badannya untuk melegakan saluran nafasnya juga. Nah, ibu-ibu bisa menambahkan madu, memberikan madu hangat, teh hangat kepada anaknya. Yang penting ibu-ibu jangan panik kalau anak-anaknya terkena batuk pilek. Baru kalau tidak membaik, baru segeralah dibawa ke dokter terdekat atau ke vaskes terdekat. Yang penting jangan panik, jangan langsung diterapi sendiri, jangan langsung diberi antibiotik sendiri. Ibu-ibu juga bisa menambahkan balsam atau ada namanya decongestal oil. Bisa ibu-ibu taruh di bajunya adik-adiknya, di bantalnya, di gulingnya. Jadi anak-anak bisa menghirup uap hangatnya untuk melegakan saluran pernafasannya. Selamat dicoba ibu-ibu kalau anaknya batuk pilek di rumah.